Daniel llegó con un objetivo muy claro: mejorar la estética de su sonrisa. Sus dientes estaban apiñados, la sonrisa era estrecha y al cerrar la boca, los labios no se juntaban con naturalidad. Todo esto afectaba tanto a la estética como a la forma de morder. El reto era ampliar la sonrisa de forma segura, alinear los dientes y conseguir un resultado estable sin forzar el hueso. Para ello diseñamos un tratamiento a medida con alineadores transparentes y técnicas avanzadas que nos permitieron mover los dientes de forma controlada y precisa. Poco a poco, la sonrisa fue ganando espacio, los dientes se alinearon y la mordida se equilibró. El tratamiento se completó con pequeños retoques estéticos para lograr una sonrisa natural y en armonía con el rostro. La sonrisa de Daniel hoy dice algo distinto. Se ve más amplia, más natural, más suya. En Clínica Dental creamos un plan personalizado para cada persona.